Benaga sai yada kaule kwe mejinde lava tua me sa tao sai kaung song ko yue bo kwe mejinde lava tua me chui pu pu cho sai moi tu cha ne chai tua bo yada bo pyo pya kwe be hinga chung ye be hinga saသွားမယ်စားမယ်ပရိသတ်များအားလုံးပဲမင်္ဂလာပါခင်ဗျာဒီတစ်ပတ်မိတ်ဆက်ပေးမှာကတော့ The Coriander Leaf ဆိုတဲ့ဆိုင်ပဲဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာဒီဆိုင်ရဲ့လိပ်စာကတော့အလုံးလံ Summit View Hotel Bay ရန်ကုန် International Hotel ဝင် Building 7 မှာတည်ရှိပါတယ်စားတောက်ဆိုင်နေရာတစ်ခုလုံးကတော့အန်ကြီးဘွေရမြန်မာလူမျိုးတို့အတွက်ခေတ်သစ်အိန္ဒိယရဲ့စစ်မှန်တဲ့တန်ဖိုးနဲ့ခေတ်ပေါ်အိန္ဒိယမိဖို့ဆောင်အစဉ်တန်းကိုတိုးမြင့်ပေးတာဖြစ်ပါတယ်။ပြည်သူများမြင်တွေ့ရမှာကတော့ပိုပြီးလွတ်လပ်အေးချမ်းတဲ့နေရာမျိုးတက်တောင့်တက်တာရှိရတဲ့နေရာမျိုးကိုဖန်တီးတာကိုတွေ့ရမှာဖြစ်ပါတယ်။ပြီးတော့ခေတ်ပေါ်အယောင်တွေဖြစ်တဲ့အနက်အနီးငွေရောင်တွေကိုသုံးတာကိုတွေ့ရမှာဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာဝင်းနေပါတီတွေနှစ်ပတ်လည်အခမ်းအနားတွေစုချင်းမြင်ပွဲတွေကျောင်းစင်းနေလေစာစားပွဲတွေပြပွဲတွေနှီးနှောဖလှယ်ပွဲတွေမင်္ဂလာဆောင်နဲ့အခြားလူမှုရေးပွဲတွေအတွက်တက်ရက်ကြော့မော့တဲ့ဒီဇိုင်းနဲ့ခေတ်မီအသုံးဆောင်တွေကိုဖြည့်ဆည်းပေးတာကိုတွေ့ရမှာဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာဒါတွေကိုအိန္ဒိယအပြင်ဆင်တွေနိုင်ငံတကာအပြင်ဆင်တွေနဲ့ပေါင်းဆက်ဖန်တီးထားတာဖြစ်ပါတယ်Now we have got total 5 dishes over here. The first one is the tandoori chicken, which is the most special dish of our restaurant. I think it is the most liked one. And the specialty about this is that it is cooked in clay oven over here. The marination is very special. We use that hung yogurt and we have got some special spices to marinate it. The marination is done overnight and then after the marination is done, the chicken is then put into skewers and then it is cooked inside the clay oven. So inside the clay oven it is cooked for around 12 to 15 minutes. So once it is cooked inside the clay oven, it gets perfectly tender and then it is served very hot along with the mint sauce. ဟာဒီလောက်ညှိုးနေမှာတော့တန်တိုရီယန်ချစ်ကန်ကိုမြည်ကြည့်အောင်ဘယ်နာကဆိုင်ရတာကောင်းလေကွယ်မေးခြင်းတယ်လာပါတော့မေဆာကျက်သားနူးပြီးတော့အနက်အရသာတွေနဲ့ပြည်နေပါလားကွယ်မေးခြင်းတယ်လာပါတော့မေဆာမေချိုစိန်မွေးတူချာနေချိုက်သွားလို့ရတာဘပြောပြကိုဒင်းချင်းဟင်ခတ်အမွေးကြိုင်နေပါဝင်ပစ္စည်းတွေအားလုံးထည့်စိန်ထားတဲ့အရာသာပဲဟင်ငါချင်းနေဟင်ငါချိုးရဲဟင်ငါဆက်ဒါဆိုဒီအရာသာဘယ်လိုလုပ်ပါလဲဩသိပြီအရာသာတွေစိတ်နေတာကတော့ဒင်းချင်းဟင်ခတ်အမွေးကြိုင်နေပါဝင်ပစ္စည်းတွေအားလုံးထည့်စိန်ထားတဲ့အရာသာပဲပူချိန်350ဒီဂရီနဲ့ရှုံမီးပူထဲမှာထည့်ထားပြီးတော့အသားအထက်ကအရည်တွေထွက်မသွားရအောင်စောင့်ကြည့်ပြီးတော့ထောဘက်ကိုမပြတ်ထည့်ပေးရမယ်အပေါ်ကနေမဆလာလေးနည်းနည်းလေးဖြူတံပရာလေးစမ်းပြီးတော့ကြက်သွန်နီတုပ်ပူဒီနာဆော့စ်နဲ့တွဲဖက်ပြီးတော့ပူပူလေးသုံးဆောင်လို့ရအောင်ပြုလုပ်ထားတာပဲआज ही मैं यहाँ पर यांगून में आया हूँ और मेरे दोस्त लोगों के साथ मैं यहाँ पर आया कोरिएंडर लीफ में खाना खाने के लिए बहुत अच्छा खाना बनाया शेफ़ की लगता है उंगलियाँ चाट लूँ आज खाने के लिए बहुत ही बेहतरीन खाना है सर्विस बहुत बढ़िया है वेटर लोगों ने ऐसा खाना खिलाया कोई अंदाज़ नहीं उसका और खाने की क्वालिटी बहुत अच्छी है प्राइस मेरे को कोई ज़्यादा नहीं लगे हैं प्राइस डिसेंट हैं
प्राइस ज़्यादा नहीं है। हिंदुस्तान से अगर कंपेयर करो तो प्राइजेस काफ़ी रीज़नेबल हैं। और सबसे अच्छी बात तो इस जगह की ये है कि बहुत ही अच्छी तरह से बनाया गया है। ख़ासकर नीचे का फ्लोर जो है बहुत बेहतरीन है, ऊपर का हॉल बहुत अच्छा है, लाइटें वाइटें बहुत बेहतरीन लगाई गई हैं। हमको बहुत आनंद आया है और इंशाल्लाह यही करते हैं कि आगे जब भी आएंगे यहीं पर आएंगे कोरिएंडर में खाना खाने के लिए। 3 cheers to कोरिएंडर एंड टू द पीपल ओवर हियर। द सर्विस इज़ एक्सेलेंट, द फूड इज़ एक्सेलेंट, बहुत अच्छा है। और यही जो है, अरे यार कितना बोलूँ और मैं नहीं बोल सकता, अभी रोको इसको जो है। मैंने बर्मा में और भी जगह पर खाना खाया है, 3-4 जगह पर हम लोग गए थे खाना खाने के लिए, लेकिन जो क्वालिटी ऑफ खाना यहाँ पर बनता है वो हमने यहाँ पर बर्मा में तो नहीं खाया। 7 साल से मैं यहाँ पर आ रहा हूँ बर्मा में, लेकिन इतना चुनिंदा खाना, इतना स्वादिष्ट खाना मैंने नहीं खाया है। 3 cheers to कोरिएंडर, lovely food, thank you. The another one is paneer tikka. It is made out of cottage cheese. Cottage cheese is a dairy product. Basically, it is made out of milk. We curdle the milk and then we tie it and press it, and then we make it into cottage cheese. And then that cottage cheese is cut into pieces. And again, it is the same way. It is like a shashlik, what we do in French. Basically, put it into the skewers with various vegetables like capsicum, tomato, onion. And the marination has some ginger garlic, hung, curd, and all Indian spices. We marinate it and we add saffron to give it a yellow color. So that saffron water is used into that, and then again it is put into skewers like a shashlik, and it is cooked again inside the clay oven. cottage cheese shashlik Indian style ဖြစ်ပါတယ်။ဒိန်ခဲပြော့ကို2 လက်မပတ်လက်အရွယ်တုံးလေးတွေဖြစ်အောင်တုံးထားတာကိုတွေ့ရတယ်။ဒိန်ကျင်နဲ့အိန္ဒိယအမွှေးကြိုင်နေနဲ့လှုပ်ထားတဲ့အရာသာပဲဖြစ်ပါတယ်။ဟာဒီအရာသာလေးကောင်းလာပြီလား။ကောင်းလာပြီစိတ်မွေးတူတူချာချာနေချိုက်သွားလို့ရ मैं यहाँ पे कर्नल लिम में आया हूँ। तो मैं तंदूरी चिकन मेरी फेवरेट डिश है। मैं हमेशा यहाँ पे तंदूरी चिकन खाता हूँ। मैं देख रहा हूँ 4-5 महीने से मैं यहीं पे आ रहा हूँ। तो तंदूरी चिकन हमेशा मुझे और कहीं नहीं मिला बर्मा में, जैसे मेरे को या इंडिया में मिलता था या मेरे को कर्नल लिम में मिल रहा है ऐसा। और जैसे दाल मखनी हो गया, मेरी बहुत फेवरेट डिश है। मैं दिल्ली में मौर्य होटल में खाया या फिर मैं यहाँ पे कर्नल लिम में खाता हूँ। मैं 2-3 जगह और भी खाया, लेकिन मुझे वो टेस्ट नहीं मिला है जो मेरे को कर्नल लिम में मिला। The next item what we have is called Jhinga Dum Nisha. Jhinga Dum Nisha is basically a prawn delicacy made on the southern part of India. That is a special item. Basically the prawns, we get those jumbo prawns, the tiger prawns, and we marinate them, and again we have a special lemon based gravy. Basically we have that one flavored with lemon juice, and it is again onion, tomato and Indian spices mixed all together, and then it is cooked for some time, because we add the prawns at a later stage, because prawn needs to be not overcooked, so it should be tender and juicy, and that is how it goes with that. And it is one of the again most very much liked item of our restaurant. Most of the people come and they ask for the same item again and again. It is also the very famous dish of our restaurant basically. Okay, now the music is Jenga Manation ဖြစ်ပါတယ်
ရဆိုရင်ပစုံအခုံခွာအကျော်ထုတ်ရေနဲ့တံပြာရည်တို့ရောပြီးတော့ပစုံစေးအတော်သင့်တန်းစင်သွားပြီဆိုရင်ဒါတံပြာရည်မြုပ်သီးမှုနှလင်းလုံးနဲ့နေနဲ့ထားတဲ့ပုံစံမျိုးဖြစ်ပါတယ် ဆိုင်ကောင်းဆုံးကိုရွေးဖို့ဝယ်နေခြင်းနဲ့လာဘသွားမယ်စမယ်ရွှေပူပူချိုချိုစိတ်မွေးထူထူချာချာနေချိုက်သွားလို့ရတာဘုပြောပြကွယ်ဟင်းငါချူတယ်ဟင်းငါ အရသာကလည်းအဖြစ်အကျဲအနေတော်ပုံစံလေးရေနည်းနဲ့ထည့်ထားတဲ့ပုံစံလေးဖြစ်ပါတယ် Behinga chule, behinga sete, behinga chinde, behinga ngandale. The last and but not the least, it is a naan, which is basically an Indian bread. There are variety of naan. It can be garlic naan, plain naan, or butter naan. But right now, what I have served is butter naan. Basically, it is made out of dough, white flour, multi-purpose flour. It is marinated with. It is mixed. Dough is mixed, made out of white flour, multi-purpose flour, with some yogurt, some baking powder, salt, and the seasonings, and then. It is left over to stand for some time, and then it is made into individual balls. And again, then when the order comes, it is freshly taken and puffed in hand and given a shape of naan. And then it is put inside the clay oven, and that is how it is prepared. And finally, when it comes out, it has to be crispy, it has to be thick, and it is served hot, topped with butter on it. That is all for the food which we have presented over here. ဂျုံမုံညက်ကိုလုံးပြီးတော့ဗာမုတ်ပြားပုံစံရအောင်ရှုံမီးဘူတွေမှာထည့်ပြီးတော့ဖုတ်ထားဖြစ်ပါတယ်ဒါကတော့နန်းလို့ခေါ်တဲ့အစားအစာပဲဖြစ်ပါတယ်ဒီဆိုင်မှာဆိုရင်တော့ Indian bread အနေနဲ့မှာယူစားသလိုရပါတော့ Benaga sai yada kaung le kwe me ဂျုံမုတ်ဒင်းချင်းနွားနို့စားတကြားစော်ဒါစီရေထောပတ်တို့ကိုရောပြီးတော့ဂျုံမုတ်ညံ့အောင်ပြုလုပ်ထားတာပဲဖြစ်ပါတယ် jinde la ba twa me sa me shwe pu pu cho cho sai mwe tu tu cha cha ne chai twa lo ya da bu pyo pya kwe behinga chunde यह मेरा फ्रेंड है मैं मेरे फ्रेंड के अपने फ्रेंड के साथ आया हूँ उन्होंने बोला खाना कुलिनरी लिप में अच्छा बनता है तो मैं इनके साथ आया हूँ खाना खाने खाना बड़ा गुड है और यहाँ की सर्विस है जो बहुत अच्छी है सर्विस बेटर लोग बहुत अच्छे हैं यहाँ का जो लुक है लोकेशन बहुत अच्छी है बनाया मतलब बहुत अच्छा बनाया है यहाँ पे जो चेयर टेबल्स ऑल्सो डेकोरेशन बहुत गुड The next product what we are telling you about is the Dhaba Murg. Dhaba Murg is a Indian roadside chicken preparation which when you are on a highway you get on the restaurants next to the highway. This is a very special and a famous dish all around India. It is brown in color. It is made out of chopped onion, tomatoes, and all Indian spices. The chicken is marinated and kept aside, and then the whole onion, tomato, masala gravy is made, and then chicken is mixed into it and cooked for around 10 to 12 minutes till the chicken is perfectly cooked. And then it is got a very basic thick gravy, and in this thick gravy it is cooked for some time and it is served hot.
ဒါကတော့ chicken curry ပါဒီထဲမှာကြက်သွန်ကြီးကိုညိုအောင်ကြော်ထားတာကိုတွေ့ရတယ်ပြီးမှထောင်းထားတဲ့ပုံစံခရမ်းကျင်သီးနဲ့တီအိုစစ်တရက်စီတို့ကိုလည်းထောင်းထားတဲ့ပုံစံတွေ့ရပါတယ်ကဲ chicken curry ကိုမြည်ကြည့်အောင် ရတာကောင်းလေကွယ်မေးခြင်းတဲ့ chicken curry ကိုဒါဘာမုတ်လို့လည်းခေါ်ပါတယ် စာမဲစာတော့ဆိုင်ကောင်းဆုံး ဒါဘာမုတ်ဆိုတာကတော့ကြက်သားနဲ့စီမံပြုလုပ်ထားတဲ့အိန္ဒိယအစားအသောက်ပါဗျာ လာဘသွားမဲစာမဲရွှေပူပူချိုချိုစိမ်မွေးတူတူချာချာနေချာ ကောင်းလာပြီ ရတာဘုပြောပြကွယ်ဘယ်ဟင်းငါချုံတယ်ဘယ်ဟင်းငါဆက်တယ်ဘယ်ဟင်းငါချင်း ကြက်သားကိုတံပရာရည်ငရုတ်သီးတို့နဲ့ပြီးတော့မှဟင်းအနှစ်ထပ်လုပ်ထားတဲ့အရာသာပဲဖြစ်ပါတယ်ပြီးတော့ခရမ်းကျင်သီးနဲ့ cream ရဲ့အရာသာလည်းဒီထဲမှာစိတ်နေတာပဲခင်ဗျ လာဘသွားမဲစာမဲရွှေပူပူချိုချိုစိမ်မွေးတူတူချာချာနေချိုက်သွားလို့ရတာ စားမယ်ပရိသတ်များအားလုံးပဲဒီတစ်ပတ်မိတ်ဆက်ပြီးသွားတဲ့အလုံလန်း Summit View Hotel Bay ရန်ကုန် International Wing Building စနစ်မှာရှိတဲ့ The Coriander Leaf ဆိုတဲ့ Indian Restaurant လေးကိုမိတ်ဆက်ပေးခဲ့တာဘူးတူတာများရရှိသွားပြီလို့ထင်ပါတယ်ခင်ဗျာနောက်တစ်ပတ်သွားမယ်စားမယ်ဆိုတဲ့အစီအစဉ်မှာလည်းဘယ်လိုမျိုးထူးခြားဖွယ်ရာဆိုင်ကောင်းကောင်းတွေစိတ်ဝင်စားဖွယ်ရာကောင်းတဲ့ဟင်းပွဲများကိုလေ့လာရမယ်ဆိုတာစောင့်မျှော်ကြည့်ရှုနိုင်ပါတယ်ခင်ဗျာအပတ်စဉ်အားပေးတဲ့ပရိသတ်များအားလုံးကိုကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ခင်ဗျာ စိမ်မွေးတူတူချာချာနေချိုက်သွားလို့ရတာဘုပြောပြကွယ်ဘယ်ဟင်းငါချုံတယ်ဘယ်ဟင်းငါဆက်တယ်